Tere taas, mu armsad tarahuvilised. Mina olen Niida ja üle mõne aja olen teie ees taas ühe ajatu kaardi lugemisega, ladumisega, kanaldusega. Siit video alt leiad sa minu kontaktandmed ja kui sinus tekib soov, et sa tahad privaatset lugemist, tulla minu tarodega coaching usse või mõnda teraapiasse, mis sa leiad sealt kodulehe lingi pealt, siis sa oled südamest oodatud minuga otse ühendust võtma ja kirjutama mulle. Aga minu YouTube'i kanalit leiad sa arvukalt videosid, kaardikanaldusi, enamus neist teen ma ajatud, et mis iganes hetkel sa siia vaatama satud. Järelikult on kaartidel sulle sõnum, sest nii-öelda juhuslikke asju ei ole olemas ja mingid müstilised teed on su siia toonud kuulama, vaatama. Ja ju siis on siin kanalduses midagi sellist, mida sa pead just oma praegusel eluperioodil kuulma. Tänase ladumise ma ehitan üles suhte teemal selliselt, et ma vaatan, millised on teie suhte või keegi, kelle peale sa mõtled, kes on su südames nii-öelda hingetasandi suhte ühendavad jõud ja lahutavad jõud. Millised on sinu ja tema suurimad hirmud ja millised on sinu ja tema suurimad sellised hingeigatsused või hingesoovid, mille poole te püüdlete. Ja ühtlasi võtan ühe tervenduskaardi ja ühe signatuurkaardi ja olen võtnud juba igale grupile valmis. Ja sellega alustan seda ladumist. Tuletan sulle meelde, et tegemist on üldise ladumisega, seega võib-olla sinu sees on selline väike kõhklus, millist gruppi valida ja kui see, mida sa valid, üldse sinuga ei resoneeru või sind ei puuduta, siis võib-olla sa kuulasid seda sellepärast, et sul oli vaja mingi üks mõte sealt kuulda ja siis võid julgelt valida mõne teise ja kuulata mõnda teist või kuulata lausa kõiki kolme ja võtta sealt just täpselt see, mis sinuga läheb kokku, sinu hinge hetkel puudutab ja mida sul on vaja kuulda. Siis saad sa minna siia video alla, siia kirjelduse boksi ja vaadata seal ajatempli, valida välja 1, 2 või 3, täna teen 3 grupiga ladumise. Ja valida ja minna kuulama otse seda valitud kanaldust ja valida saad sa täna 3 grupi vahel, kas numbri järgi 1, 2 või 3 või tutvustan sulle ka selliseid sümboleid, mis ma olen valinud täna iseloomustama või mis tahtsid tulla. Esimest gruppi täna iseloomustab selline kuujumalanna, Selene. Kaunis naiselik figuur, kes hoiab kuud, mis on alateadvuse sümbol, naiselikkuse sümbol oma süles. Teist gruppi tuleb iseloomustama selline vägev suur ametüstist kuul. Ja kolmandat gruppi tuleb iseloomustama selline sinine haadist püramiid. Tunneta mis sümbol täna sinuga räägib. Kui vaja, pane video pausile, kui sul on tunnetamiseks natuke rohkem aega vaja. Ja seejärel läheme lugemise juurde. Tere veel kord, armas esimene grupp, kes sa valisid selle kuujumalanna ja alustan sinu signatuurkaardiga ja sulle tuleb selline imeline, maagiline Gaia maailmaaed. Ja sellega see kaart assotsieerub mul Taro keisrinnaga, mis on selline küps, loov, loodusega sügavas ühenduses, väga küllusik naisenergia, selline, kes oskab võtta maailma annid, olgu selleks toit või taimed või minu poolest
pintsel, värvid, mis iganes ja luua sellest nagu midagi täiesti erakordset ja imelist. Et selline nagu naiseliku loovuse kaart tuleb sinu energiat siia iseloomustama. See on tõesti selline külluslik looja energia, kes on siis loodusega 4 ürgelemendiga väga heas kontaktis ja oskab sellist materiaalset maailma luua ilmselt täiesti nagu imetabaselt. Aga hakkame siis vaatama, et millised on siis sinu ja tema, kelle peale sa mõtled siis seda ladumist kuulates, sinu ja tema ühendavad, lahutavad jõud. Ja ühendavateks jõududeks tulevad siia välja siuksed visuaalselt 2 üsna sarnast kaarti. Ja see on kuidagi selline energia, et sinu selline südametarkus ja sinu südamest tõusetuvad ideed ja tema peast tõusetuvad ideed kuidagi omavahel resoneeruvad hästi võimsalt, et tema nagu saab jõudu sinu südamesoovidest. Ta saab sealt väga suurt inspiratsiooni, sellepärast on oluline, et sa jagaksid seda, mis sinu südames toimub, mis sind rõõmustab, mis sind rõõmsaks teeb, mis sind õnnelikuks teeb, mida sa sooviksid kogeda, eriti just, kuidas sa sooviksid end tunda. Kui sa seda talle kirjeldad, oma tundemaailma talle avad, siis see tohutult inspireerib teda ja paneb teda tegutsema, sellised nagu ideed hakkavad tema peas sündima. Ta kohe tahab neid sinu südamesoove ellu viia ja omakorda siis nagu need tema ideed või kuidagi mõttevälgatused või tema sellised tarkused, sähvatused, mida tema sinuga jagab, võib-olla mida ta lugenud on, millised taipamised tal tekkinud on, millised ideed või sellised loomeimpulsid tal on olnud, need jälle omakorda rõõmustavad sinu südant, et selline nagu voolamine toimub tema pea ja sinu südame vahel, selline hästi klassikaline ideaalne mehe-naise kooslus. Ja nüüd Pakk andis väga palju kaarte välja siia lahutavate jõudude alla ja lahutavate jõudude juures hakkab kõnelema mu ka see kaart, et sinu nagu minapilt. Et justkui temaga suheldes võib sul tekkida selline tunne, et sa ei ole piisav. Tema poolt tuleb selline varjamise, kui mitte öelda valetamise kaart, ehk siis tundub, et ta ei ole suga lõpuni aus. Tal on mingid sellised, kas mingi hidden agenda või ta varjab sinu eest midagi või kuidagi ei jaga ennast sinuga päriselt. Ja ta sellepärast võib-olla ei tee ka seda, et ta kardab, et kuidagi see sinu enese hinnang võib sellest pihta saada, et võib-olla niimoodi varjates ta kuidagi omal moel püüab sind kaitsta, aga see ei tööta, see tegelikult on lahutav jõud ja sina kuidagi püüad varjata tema eest seda, kes sa tegelikult oled. Ja mõlema puhul tekib selline kummaline nagu ülemõtlemine sellest, et sina ära mine pähe ära, sina peaksid jääma oma südamesse, et seda ühendavat jõudu esile kutsuda ja niipea, kui sa lähed oma pähe ja hakkad mõtlema enda ebapiisavusest kuidagi, siis see muutub automaatselt teie puhul nagu lahutavaks jõuks. Ja siis tekib selline nagu mulli või nagu oma mulli äramineku tunne, soov, et parem kaitsen ennast, parem lähen oma mulli ära, et ma ei saa ennast jagada, et seal oma mullis on ainult hea olla. Ja see takistab teie ühist edasiliikumist, selline muster.
ja viimased kaardid siis veel lahutavate jõudude alla tuleb selline tantsiv, mängiv poiss, on ju võib-olla see natuke selline, tema energia tundub, et ongi selline natuke poisilik, võib-olla veel mitte nii küps, mitte nii kuninglik, et ta tahaks veel sellist nagu kerguses tantsida, mängida, laulda, seksida, aga mitte nii väga võtta vastutust siis perekonna peana. Ja sina võiksid anda endale siis rohkem ise seda tunnustust, et mitte oodata nii väga väljast poolt, on ju. Et lihtsalt ise nagu näha seda, kes sa oled, mis on su väärtus ja kui sa hakkad nagu väga seda välisest maailmast ootama, võib-olla ka temalt, siis see ei vii teid teineteisele lähemale. Siis järgmiseks siis sinu tema suurimad hirmud. Sinu suurimaks hirmuks tuleb lihtsalt see, et su süda saab haiget, on ju. Kas sul on varasemalt, on sind kuidagi maha jäetud, hüljatud, sa oled läbi suhete väga haiget saanud ja tema suuremaks hirmuks tegelikult on sihuke elus nagu edasi liikumine, on ju. See kaarik on tegelikult väga võimas kaart, väga hea kaart, kui ta on terve, on ju, aga temal on kuidagi nagu hirm edasi liikuda, et võib-olla ta ei taha või kardab õigemini selle suhtega kuidagi edasi minna, kardab, et asjad arenevad liiga kiiresti, mis iganes seal siis taustal võib olla, et talle sobib nagu hoida seda nii, nagu see on, aga ta kardab progressi siis selles suhtes. Ja vaatame siis, et mis on sinu ja tema suurimad südamesoovid. Sinu suurimaks südamesooviks tuleb siia välja selline siis suure arkaani kaart ja see on kuidagi selline, kui enne tuli see, et tema kuidagi kutsub nagu esile seda, et sinu peegelpilt kuidagi on, et sa ei näe ennast nagu piisavalt väärtuslikuna, siis nüüd see südamesoovi kaart ütlebki, et sa tahaksid näha ennast nagu ilusana, väärikana, armastatuna, hästi ehedana nagu, et sa tahaksid ennast näidata nagu nii, nagu sa oled, olla ehe, loomulik, harmoonias, tasakaalus, et sellisena nagu sa oled nagu vastu võetud, et see peegeldus oleks selline nagu kirgas, ehe, aus, puhas, et sa ei peaks kuidagi trikitama või kellegi armastust või heakskiitu ära teenima, vaid et see täpselt, kes sa oled, see oleks nagu aus, puhas, ehe, tasakaalus ja piisav. Tema puhul on tegelikult suurim südamesoov selline rahu, meditatiivne rahu, lõdvestatus, pingutuseta olek, et ma panen siia veel kord tema hirmuga siia teisele poole kõrvale, on ju, et ta kardab sellist nagu raju edasiliikumist, konkurentsi, võib-olla sellist nagu tohutut kiirustamist, on ju, ja tema südamesoov on selline rahulik, võib-olla mõtlik, meditatiivne elu, võib-olla palju vähem tegutsemist, kui talt ühiskond või ka sina ootad, et ta tahaks nagu sellist hingerahu, lõdvestust, vajaks meditatsiooni, joogat, võib-olla mingeid selliseid nagu hästi rahulikke praktikaid, võib-olla lihtsalt mere ääres istuda, mõtiskleda ja rohkem nagu, palju rohkem oma tunnetega siis ühenduses olla ja neid ka võib-olla väljendada rohkem, kui ta julgeb. Ja siis
see medicine või mis see nagu tervenduskaart sulle on kõiges selles loos, tuleb siis selline imekaunis indiaani printsess sulle siia välja. See ütlebki, et proovi liikuda siis sellest lahusteadvusest ühise teadvuse poole, et kui te olete seotud läbi suhte, läbi armastuse, läbi seksuaalsuse, siis kõik, mis toimub sinus, mõjutab teda ja kõik, mis toimub temas, mõjutab sind. Ja sageli me tulemegi kokku suheteks just selleks, et olla need teineteise nagu peegeldused. Et seal ei ole ka midagi juhuslikku. Ja lihtsalt selle asemel, et võrrelda või kuidagi öelda, et nagu mina ja tema või meie ja nemad või ühesõnaga tõmmata neid piire nagu. Pigem tee kõik valikud lähtuvalt sellest, et kuidas neid nagu eraldamisi või eraldumisi ületada, kuidas nagu tulla suuremasse ühtsusteadvusesse, kuidas nagu sügavamalt ületada kõiki neid lahusteadvuse kuristikke, et see on see väljakutse ja tervendus ja medicine sulle selle suhte siis või mis tahes suhete õitsele puhkamiseks. Et teha siis valikuid rohkem südamega ja vähem egoga, sest ma olen seda mõtet korranud siin, et meie ego räägib läbi võrdluste, meie ego hoiab meid lahusteadvuses, aga kui me tuleme südamesse ja leiame sealt tõesti selle puhta voolava algallika armastuse, mis on siis meie tuumolemus, siis me saame ületada neid lahusteadvuse karisid ja panna siis oma elus suhteid palju ilusamal moel voolama. Sellised mõtted sulle siis, armas, kes sa valisid grupp number 1 ja loodan, et need mõtted olid sulle moel või teisel toetavad. Tere taas, kes sa valisid grupp number 2 ja selle siis ametüstkuuli enda grupi tunnuseks ja võtan välja siis selle signatuurkaardi, mis tahtis sulle tulla, on selline vangistatud hoidjas, kes tahab sinuga kõnelema tulla. Et mulle tundub väga, et sinu energia on kuidagi praegu sellises teatud mõttes mingis nagu tupiku kohas, kui mitte kogu energia, siis vähemalt mingi suhtega on selline koht, justkui seal puudub nagu vabadus, voolamine, et ongi selline nagu vangisoleku tunne, et kas ei näe väljapääsu, kas ei taha seal suhtes enam olla, või vastupidi ei näe nagu võimalust selles suhtes seal edasi olla, et mis iganes mingid sellised nagu vaateväli on piiratud, tundub, et võimalused on piiratud ja selline nagu vangistatud tunne on. Kindlasti on see illusioon ja vaatame siis, kuidas siis, miks ma ütlen, et see on illusioon, sellepärast, et kõik on energia, kõik on vibratsioon, me oleme lõputu kõikide võimaluste kvantvälja osa, ehk siis alati, kui me tunneme nagu, et meie võimalused on piiratud, siis me oleme kuidagi sattunud sellisesse illusiooni ja vaatame siis, kas kaardid sulle täna siis juhatavad teed sellest vangistuse illusioonist välja. Ja alustame siis sellest, et millised on siis sinu ja tema siis see, kelle peale sa mõtled seda ladumist kuulates, teid siis ühendavad ja lahutavad jõud. Nii. Kaardipakk lennutas siis suure hooga välja, ühendav jõud on teile ühine kodu ja võib-olla isegi lapsed, et võimalik, et teie siis olete juba perena koos või vähemalt teil on visioon ühisest kodust, perekonnast, teie soovid võivad olla sarnased pere ja kodu loomisel, laste loomisel.
laste saamisel, et selline nagu, ja see on ka üsna materiaalse maailma kaart, et siin on võib-olla ka neid, kes kuulavad, keda ühendab siis ühine kinnisvara, ühine mingi projekt, aga see on just siis nagu pere ja koduga seotud. Ja kahe peale tuli välja teil üks kaart, et mulle tundubki, et teil on nagu väga sarnasid siis vaated sellele osale elust. Ja vaatame siis, mis on lahutavateks jõududeks. Ja mingil kummalisel moel nagu lahutava jõuna tuleb välja siis selline spirituaalsuse kaart, et see on selline raske koht, mida kommunikeerida tegelikult selles mõttes, et kui kokku on mindud siis sellest nagu sellisest puudusteadvusest, mida see kaart nagu väga, see vangistatuse kaart iseloomustab, siis kui üks partneriteks nagu hakkab vaimselt kasvama, valgustumise teele tõepoolest liigub, hakkab tegelema aktiivselt sellise enesearenguga, eneseotsingutega, siis võibki tegelikult juhtuda, et need asjad, mis on rajatud võib-olla sellisele materiaalsele pinnale, mis küll oli mingil hetkel ilus ja täitev ja loomulik, et on, ma ei tea, paarismaja boks, poeg, tütar, kass, koer, eliitkoolid, kõik selline nagu materiaalse maailma nagu selline edulugu ja kui keegi hakkab väga minema sellises nagu vaimses maailmas sügavamale, hakkama endasse vaatama, küsima, kes ma päriselt olen, mida ma siin ilmas nagu päriselt luua tahan, on ju, siis sellised vanast paradigmast loodud ja sündinud suhted võivad tegelikult tõepoolest hakata pragunema ja siis tuleb nagu vaadata, et kas need väärtused, et kuidas me kokku saime tõepoolest, kas need kannavad nagu edasi. Ja lahutavaks jõuks tuleb veel siia selline nagu noormees siis, kelle peas on sellised mustad linnud teinud nagu pesa, et tundub, et mingid sellised nagu murelikud mõtted, mingid ebapiisavused, rahulolematused, et need on väga raskeks teinud, et eriti kui näiteks kahe partneri vahel see lõhe läheb väga suureks, et üks tahab sinna kangesti jääda, sinna vanasse paradigmasse, et kui sa vaatad hoolega, siis siin kaardi peal vaata on selline nagu ülestõusmise protsess ka taamal, on ju, aga see võib väga raske olla, et mõni inimene, kui ta läheb nagu väga sügavalt vaimsetesse teemadesse, siis kogeb sellist perioodi nagu, mida kutsutakse hingepimedaks ööks ja ausalt öeldes on väga-väga raske olla inimese kõrval, kes seda kogeb, on ju, ja selles olla on väga raske, et siis nagu selles kohas leida seda kannatlikkust, armastust, otsides tõepoolest sellest, vaata siin on see vaimse maailma kaart juba väga helge, on ju, see siuke roosa trepp viib tõesti sinna väga-väga ilusasse valgesse kohta, aga see protsess, see nagu, kuidas need vanad asjad langevad ära, kuidas need vanad väärtused enam ei teeni meid, nad muutuvad tühiseks ja siis on teadmatus nagu, et kuidas edasi, mismoodi on ju, et kas see partner üldse on minu jaoks õige, kas need väärtused, mis ma ta kunagi valisin, kui need ei ole mulle nagu enam olulised, on ju, et mis siis jääb, kas ma seda inimest päriselt tahan, et sellist nagu segadust võib siin nagu väga palju olla ja siis ongi selline tunne, nagu oleks nagu väljapääsmatu koht, on ju. Aga ma julgustan nende kaartide põhjal siit minema läbi sellest kohast, sellepärast, et kui te mõlemad mööda seda treppi hakkate liikuma, on ju, ja kommunikeerima nagu hästi ausalt oma neid raskeid kohti, seda hingepimeda öö kogemust, et mis südames toimub, mis hinges toimub, on ju. Et see on ikkagi selline vibratsiooni tõstmise kaart,
et kui valida teadlikult nagu selliseid toetavaid praktikaid, võib-olla otsida ka keegi, kes oskab nagu toetada, kes on ise sellest hingepimedast tööst läbi käinud või päästnud oma perekonna siis reaalselt nagu, kui need pelgalt nagu materiaalse maailma väärtused hakkavad kokku kukkuma ja ongi selline tunne, et kõik nagu laguneb koost, et kuidas siis uuesti ehitada niimoodi, et ehitada suuremas vabaduses, suuremas autentsuses, suuremas hingeühenduses. Et see on tegelikult väga toetav kaart ja ma kindlasti julgustan sind nagu minema edasi, kuigi võib tunduda jah, et need lahutavad jõud on sellised päris suured. Vaatame siis sinu ja tema suurimad hirmud järgmiseks. See on küll väga kummaline, et nii positiivsed kaardid tulevad nagu hirmude alla välja, et mul on selline tunne, see on kaart tegelikult, mis on saamise ja andmise kaart, aga kuna see tuleb hirmude alla välja, siis minu vasakusse kätte ma siis võtan selle kaardi, mis iseloomustab naise hirme, see on siis pigem nagu selline, kas materiaalne puudus või et äkki saamine ja andmine ei ole võrdsed või äkki ma annan rohkem, kui ma saan või mingid sellised nagu sõnumid võivad sinu peas hinges kõlada, et kas nagu on materiaalselt küll ikkagi, et võib-olla tõepoolest, et kui need mingid materiaalsed nagu konstruktsioonid lagunevad koost või mees ei too raha enam nii palju koju, kui ta enne tõi, et siis tekib nagu hirm, et kuidas me siis hakkama saame, Ja mehe suurim hirm on romantika kadumine suhtest, võib-olla seksuaalsuse, intiimsuse kadumine, et võib-olla ta ei julge ise ka enam neid samme astuda, et ta tunneb, et see ei ole võib-olla väärtustatud või kuidagi naise rahulolematus võib talle siis tekitada sellise tunde, või ta ei julge nagu oma tundeid, oma seda sihukest õrnust, intiimsust väljendada või ka oma vajadust nagu sellise õrna, intiimse, romantilise osa järele. Et osa hirme võivad olla ka alateadlikud, et nad ei ole kõik nii teadvustatud, et võtta aega ja tunneta, et kas see võib nii olla, nagu kaardid ütlesid. Ja vaatame siis, mis on sinu ja tema kõige suuremad südamesoovid, sellised hingeigatsused, hingevajadused. Sinu puhul tuleb ka jälle siia selline tõeline nagu ülestõusmise kaart, et kõrgema mina järele, nagu hinge koju jõudmise järele ja kindlasti see selline nagu vaimne kasvamine, nagu tõepoolest sellest vanast nagu 3D paradigmast kõrgemale tõusmine, selline oma hingega sügava ühenduse saamine. Ma ütleks isegi, et võib öelda nagu sellised looja otsingud, ja ma ei pea selle all kunagi silmas nagu religiooni, vaid pigem tõesti sellist nagu algallikat, omaenda kõrgemat mina, jumala otsinguid enda seest, elu mõtte otsinguid, võib-olla oma hingeosade tagasi koju kutsumist, sellist nagu hästi hingestatud vaimset olekut igatseb siis sinu hing. Et võib-olla mitte enam selliseid tühje vestlusi või mis piirduvad sellega, et mida me täna sööme või kas arved saavad makstud või kes lastele järgi läheb, et pigem nagu tahaks selliseid hingestatud sügavaid tähenduslikke sõnumeid jagada nagu päriselt oma hinge, sellist sügavat tähenduslikku kommunikatsiooni. Ja tema siis hinge suurim igatsus on sellise targa mõõkade kuninganna järele. See naine, kes nagu oskab vahet teha, oskab vajadusel ka otsustada, see on tegelikult mehelik kvaliteet, mõõgad on mehelik element ja
ja selline otsustamine ja vahe tegemine on muidu väga mehelik kvaliteet, aga mulle tundub, et kuidagi see sinu inimene, kelle peale sa mõtled neid kaarte kuulates, tahab sinus näha seda naist, seda tarka naist, kes võib-olla teeb mingi valiku või otsuse ära, et kas tema eest lausa või siis tema kasuks, et kes võib-olla, kui sa oled kahelnud, mul on selline tunne, et siin on keegi, kes on olnud nagu selles olukorras, et ta tõesti mõtleb, et seda suhet võib-olla katkestada, et kas ta tahab seda jätkata ja selle mehe nagu väga suur soov on tunda, et sa teed selle otsuse ära, on ju, milline see iganes siis on ju, et sa leiad endast selle tarkuse, et sa ei pendelda kahe vahel, kas siis jääda või minna või lausa kahe inimese vahel. Et sa teed nagu selle otsuse ära ja kommunikeerid seda selgelt ja teed seda toetudes siis enda sisemisele tarkusele ja väärikusele, et selle järgi on siis temal väga suur igatsus. Ja siis võtan sulle siis tervenduskaardi, näitan sulle seda pakki ka, see on imeilus pakk, sellised nagu Medicine Woman, imeilusad kaardid tõepoolest, nii et siit ma olen sulle võtnud siis ühe tervenduskaardi ja selleks tuleb siis kevad. Et see kevad, ma teen praegu kevadel seda ladumist, see on ajatu ladumine, aga ükskõik mis ajal see siis tuleb sulle, et kevad, see kevad, mis sul ees ootab, on sinu aeg, see toetab sind. Ja see kaart kutsub sind üles nagu nägema seda maagilist elu või astuma nagu sellest pragmaatilisest maailmast rohkem sinna maagilisse sellisesse võlumaailma nagu nägema, märkama sünkroonsusi, märkama neid kevade ja ärkamise ja õitsele puhkemise märke. Et nii nagu loodus läheb õitsema, nagu puud lähevad roheliseks, nagu hiire kõrvule on ju, kõik kattub selle õrna sellise helerohelise vaibaga, taimed hakkavad tärkama, kui nad veel ei ole nagu mulla alt tulnud, siis sa tead, et seal mulla all on juba selline pungumine, kõik igasugused seemlekesed lähevad idanema ja tunne nagu võta endas ka seda vastu, hakka märkama, kuidas sinus ka hakkab see uus kasvamine, midagi uut hakkab sinus idanema. Kuidas sa tegelikult sinu loomulik olek on õitsele puhkeda koos kevadega, naiselikkuses, ilus veetluses nagu uuesti armuda, et kas täiesti uuesti armuda või siis armuda täiesti uuesti sellesse partnerisse, iseendasse, elusse, mis sind juba ümbritseb, et see on sinule tervenduse energia. Aitäh sulle kuulamast, kes sa valisid siis number 2, loodan, et mingil moel või teisel need sõnumid olid sulle toetavad, et sa kuulsid siit midagi, mida sinul just täna oli vaja kuulda. Tere siis taas, kes sa valisid grupp number 3 ja selle Ahadist püramiidi siis iseloomustama täna enda lugemist. Ja sinule signatuurkaardiks tuleb välja siis luige kuninganna, selline truu, kannatlik, pühenduv, maagiline, imeilus naisenergia, mis kuidagi sümboliseerib kõike sugust puhast, kõrges sageduses olevat. Et see on siis see, mis mulle täna sinu energiast räägib. Ja läheme siis sinu ladumise juurde, mis on siis sinu ja tema siis see meesenergia, kelle peale sa seda videot vaadates mõtled, keda sa võib-olla oma südames hoiad. Ja mul on tunne kindlasti, et sina oled naisterahvas, kes seda vaatab. Kui sa oled meesterahvas juhuslikult, siis pigem nagu see luige kuninganna räägib siis sellest naisest, kelle peale sa mõtled või siis kuula ja interpreteeri nagu teistmoodi seda siis natukene kohanda siis vastavalt sellele. Aga ma tean, et 99% statistika järgi minu kanalit vaatavad siiski naised ja siinkohal ikkagi tervitused sellele 1% meestest, kes vaatavad.
sinu ja tema ühendavad ja lahutavad jõud. Ja ühendavateks jõududeks tuleb välja selline kaart, see tuli ka esimese grupi energiat iseloomustama, et võid ka sinna korra vaadata, aga see tuli siis naisenergia poole, pole rohkem. Et mulle tundub, et teie ühendavateks jõududeks on ühised ideed, ühine nägemus maailmast, võib-olla isegi mingi selline nagu maailma paremaks loomise visioon, kuidas asju teha, mingid ühised väärtused, kas need võivad olla seotud siis kas mingi äriga, investeeringutega, kuidagi nagu mulle tundub, et need ei ole ainult seotud siis teie kahe heaoluga, vaid need on kuidagi nagu globaalsemad või puudutavad kas mingit kogukonda, üldse nagu väärtusi, peresüsteemi, võib-olla mingit koolielu, mingit õppimist, õpetamist, sellist nagu, mulle tundub, et te olete nagu visionäärid ja teineteist nagu väga palju inspireerite, teile vastastikku, teie ideed on tõstvad ja seal on hästi palju nagu sünkroonsusi, on ju. Ja teiseks ühendavaks jõuks on teile siis kuidagi selline nagu turvalisus või selline nagu kas oma pesa loomine või olete te natukene sellised nagu kodused või teile meeldib niimoodi nunnult teineteise kaisus olla või on see igatsus nagu sellise turvalise pesa järele. Et võib-olla teil ongi kaks sellist poolt lausa, et siin ei ole nagu otseselt, et kumb on mees, kumb naisenergia, et mulle tundub, et need kaardid iseloomustavad mõlemad teid, et ühest küljest te justkui nagu lähete laia maailma oma ideedega ja siis teil on mõlemal on selline nagu introvertsem pool, mis tahaks niimoodi kuidagi laadida nagu sellises hubases, mõnusas, koduses kohas või isegi kuidagi metsamatkal või looduse keskel, et seal te tunnete nagu end hästi, et võib-olla on siin isegi mingid inimesed, kes kuidagi tahakski metsa minna mingis onnisööbide või telgis või kuidagi nagu kas mingit maakodu luua või kuidagi nagu niimoodi loodusega hästi ühendatud olla ja sealt loodusest saada siis või siis oma kodust, mis on kuskil nagu looduslikus kohas, saada siis seda nagu rekreatiivset energiat siis, kuidas uuesti siis nagu minna oma ideedega või nagu viia neid siis teisteni. Vaatame siis, kas kaardid tahavad öelda ka midagi lahutavate jõudude kohta. Tohutult huvitav, sest need tulid praegu täpselt samad kaardid, mis olid number 1 lugemises. Palun, kui sa siin praegu vaatad, vaata number 1 ka, on ju, sellepärast, et siin tulevad täpselt samad kaardid, täpselt sama kaardipaar tuleb välja, on ju. Et kuidagi mehe poole tuleb mingi varjamine, saladus, mingi, kuni selleni välja on ju, et võib-olla ta on suhtes, ta ei saa ennast nagu lõpuni avada, ta varjab midagi su eest, mingeid asju ei julge sulle jagada ja sina nagu tegelikult, see on selline huvitav alateadlik protsess, on ju, et sina kuidagi nagu ei võta seda tõde vastu ka, on ju, sa ei võta nagu enda kohta tõde vastu ja sa ei taha nagu tema tõde ka, on ju. Aga see on siuke kummaline, raske, keeruline topeltmäng niimoodi, on ju, et kuidagi võib-olla, kui ta räägiks sulle tõtt, siis see paneks sind tundma nagu mitte nii väärtuslikuna ennast, on ju, et kuidagi moodi sa toetad nagu seda tema mitte päris lõpuni ausat mängu. Keeruline kombinatsioon isegi, mul on nagu natuke raske seda lahti seletada siin, et
aga midagi ei ole teha, kui te ei ole nagu autentsed, täiesti lõpuni ausad teineteisega, on ju, isegi kui see ausus on valus, aga kui te valite nagu salatseda, varjata, mitte näidata oma tõelist palet, mitte avada oma tõelisi tundeid, siis see viib teid lahku, sellepärast et need teie nagu päris ideed ja see, kuidas te tahate nagu, kuidas te näete nagu ennast taastumas energeetiliselt, kui see on hästi puhas, selline selge ja klaar osa, siis kui te panete justkui maskid ette ja hakkate nagu kas varjama oma mingeid nõrkusi või teineteise eest nagu, et ei näita autentset ennast partnerile, siis või proovite nagu kuidagi kas parem näida või mingeid oma mingeid nõrkusi, oma mingit minevikku või midagi varjata teineteise eest, siis see on see, mis teid nagu teineteisest kaugemale paiskab. Ja vaatan siis, et millised on sinu ja tema suurimad hirmud. Väga huvitav jälle, sest hirmude koha pealt tulevad teed nii helged ja head kaardid välja. Üks hirm on seotud siis nagu ressurssidega. See puudutab siis kõike raha, küllust, kinnisvara, kuidagi nagu ei oleks usaldust elu vastu, et elu annab kõik, mida te vajate. Et mehe poolt tuleb, tema hirm on kuidagi võib-olla selline väga emotsionaalne naine, kui naine nagu paiskab kõik välja ja jagab kõik oma tundeid ja on selline nagu ülevoolav ja hästi emotsionaalne, siis ta kuidagi nagu kardab, et võib-olla seesama tema varjamine on ka kuidagi sellega seotud, et ta kardab nagu naispoole tundeid ja emotsioone. Ja viimaks tuleb kuidagi see nagu mõlema hirme iseloomustav, et kuidagi, et kas me jääme nagu tasakaalu kõigis nendes asjades, mis elu meile ette veeretab, et kõikvõimalikud siis igasugused, et kuidas meie, ma ei tea, peresüsteemid sobivad, kuidas meie sõpruskonnad sobivad, kuidas meie tuttavad nagu meie ideid või tegemisi või koos olemist heaks kiidavad või kuidas ühiskond meid vastu võtab ja kuidas lapsed meid aktsepteerivad ja ühesõnaga kõik, et kuidas me nagu selles, mis elu meile ette veeretab, selles nagu tasakaalu jääme ja tasakaalu hoiame, et see on nagu natukene raske koht, mis siis mõlemal on nagu sarnane hirm. Ja vaatame siis, mis on mõlema suurimad südamesoovid, hingeigatsused. Alustan sinust siis, et sinu hingeigatsus on tegelikult hästi just väljendada ennast naisena, et kuidas see siis, kui tema hirm oli nagu see, et sa täielikult nagu oma tundeid väljendad, siis sinu tegelikult suurim vajadus on oma tundeid väljendada, et tee seda siis lihtsalt nagu armastaval moel, et vaata, et sa neid kinni ei pane ja alla ei suru, sellepärast, et muidu sa hakkad oma hinge vägistama täiesti, et jää ikkagi selleks, kes sa oled, tundlikuks, empaatiliseks, õrnaks, haavatavaks naiseks, ja lihtsalt nagu läbi armastava oleku väljenda, sellepärast, et sinu hing väga nagu vajab seda tunnetega ühenduses olekut ja enese väljendamist. Ja sinu suurim soov on ikkagi see maailmakaart, ehk siis mulle see ütleb, et sinu suurim soov on tegelikult selles nagu väekas, toetavas, avatud, ausas partnerluses kokku tulla ja luua nagu selline oma mikro- ja makromaailm, ehk siis see, mis on nagu, ma näitan sulle veel kord, nagu see oleks justkui see maailm, on ju, mis on see nagu sisemaailm,
selline õrn, haavatav, tundlik, kodune ja teine siis, mis on see selline väljapoole ideede rikas kirjutamisega või mingi jagamisega või mingite loengutega kuidagi seotud, on ju. Et see ikkagi see teie ühine maailm nagu luua ja see on siis nii see maailm, mis on teie kahe vahel, kui ka see, mis on kõik väljaspool, et mida te kiirgate väljapoole, mida te juba kahekesi nagu maailma loote. Et need oleks sinu soovid ja mehe siis suurimad hingesoovid on, ta soovib stabiilsust, ka sellist materiaalset kindlustatust, rahulikku, stabiilset, kindlat, turvalist elu ja siia tuleb nagu siis veel, see on siis müntide kuningas, on ju, sellist nagu kuninglikku ikkagi materiaalselt turvalist, toetatud, stabiilset elu. Ja see võib ka olla siis kuidagi nagu seotud mingil moel kinnisvaraga, sellist natuke mingit sõnnilikku energiat tuleb siit läbi, ühesõnaga sihukest nagu maaelemendi, sellist rahulikku, kus ei ole mingeid nagu üle pea käivaid tundepuhanguid, mingeid nagu väga suuri kirgi või selliseid ootamatusi. Ja siis tuleb keiser ja mulle tundub, et selle keisri taga praegu on siin selline, et energiat vajab väga nagu lugupidamist. Ta vajab austust, lugupidamist oma loomingu eest, tunnustust, seda, et naisenergia vaataks talle nagu lugupidamisega, hindaks tema tarkust, tema väge, tema mehelikkust ja annaks talle võimaluse olla siis nagu perekonnapea või nagu otsuseid teha ja naisenergia siis nagu usaldaks ja julgeks järgneda nendele otsustele. Ja siis on veel hingeigatsus ikkagi seda sihukest nagu romantilist õrna tuleb siit läbi, on ju. Et kas on otseselt nagu igatsus kuskile mere äärde, aga mere äärde igatsus jälle räägib sellest, et me tegelikult tahame selle oma tundeeluga paremat kontakti saada, on ju. Et sina saad teda aidata siis selles nagu, et ühest küljest nende ideedega ei kaotaks nagu seda maaühendust ära, on ju. Ja teisest küljest, et ta ei jääks nagu liiga nagu maapinnale, et ta ikkagi julgeks unistada ka ja saaks selle parema kontakti siis oma tundeeluga kuidagi nagu, et ta õpiks ka avama rohkem siis oma tundeid, oma hinge ka sinule ja võib-olla siis ka üldse nagu seeläbi maailmale rohkem. Ja tervenduskaart tuleb sulle siis selline vägev tulenaine, siis loovtuli on selle jumalanna nimi siis, kes tuleb sulle siit, ma näitan sulle seda pakki ka, on ju, et selline üliilus siis medicine woman, kuldsete servadega, selline nagu tohutult ilus kaardipakk. Ja siit siis tuleb selline tulenaine, loovtulenaine sulle tervendajaks ja võta siis seda fööniksi energiat endas rohkem vastu, on ju, ära karda siis mõnikord isegi seda tuhaks põlemist, et fööniks sünnitab ennast ise uuesti, on ju, ja siin on ka minu arust see naine siin nagu siukses ehtsas sünnitamise protsessis nagu, et see, mis läbi sinu tahab siia maailma sündida, see on nagu suur, see on võimas, olgu see lapse loomine, olgu see sinu kui loova naise looming, sinu anded, sinu kingitused maailmale, et julge nagu läbi enda, kõigepealt sünnita ennast, siis sünnita oma mees, siis sünnita oma lapsed ja oma looming siia maailma, et nagu julge selles nagu sünniprotsessis olla, on ju, et ürgselt ja loomulikult, on ju, et kui ma vahel olen mingeid filme vaadanud, kuidas see sünniprotsess siukseks hästi nagu dramaatiliseks tehakse, et siuke kisav ja karjuv, on ju, siis tead, sinule ma tahan öelda, et sünnita sina nagu loomulikult, on ju, nagu oma täisväes lihtsalt nagu sünnita läbi enda, on ju, et see sünniprotsess on püha, loomulik, see on naise põhiolemus läbi enda sünnitada maailma midagi ilusat, midagi vägevat, luua harmooniat,
ja lihtsalt elada oma seda loovat elu nagu täispotentsiaalis, täisväes, julguses, ürgses ühenduses oma naiselikuga ja lubada siis oma sellel armastatud mehel, oma partneril olla selle imeilusa sünniprotsessi siis toetajaks ja loomise partneriks, et teie gruppi siis kõige rohkem iseloomustabki just see partnerlus nagu loomise, ideede, ühtsuse partnerlus. Need olid siis sõnumid sulle number 3 grupi ja selle sinise püramiidi siis, kes sa valisid. Loodan, et sa kuidagi said siit mingi mõtte enda jaoks, mida siis endas edasi küpsetada ja mis sind võib-olla julgustab siis elama loovamalt, julgemalt, rõõmsamalt, ületama karisid ja minema siis ilusale loovale tulevikule vastu. Ole hoitud ja järgmiste ladumisteni. Kõike head sulle!